Timseflidin d yimsefliden i d aɣ-d-isellen s yal amkan, azul, anṣuf ar usedrar n Numidya i ken-in-yettawḍen si Marikan Ugafa. Aql-aɣ nemlal-d i tikkelt nniḍen i wakken ad nemmeslay ɣef wayen i la iḍerrun di tmetti-nneɣ, di tmetti n Marikan, ladɣa tiqbayliyin msakit i d-yusan si tudrin i d-yusan di lɛezz d lḥerma, ulint-d ar Marikan, usant-d i wakken ad xedment ddunit, ad xedment axxam, ufant iman-nsent di sbiṭarat, di leḥbus, di ccreɛ, ulac d acu ara d-nini. U aṭas ẓriɣ ur nettamen ara lecɣal-agi, ḥaca win i ijerrben, win i iɛeddan syen, i izemren ad yefhem ɣef wacu i d-nettmeslay. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef yiwen usentel i iceɣben aṭas n tlawin, tagini d tafuli, tafuli neɣ l'abus i yellan deg uxxam. Akka, tafuli n uxxam neɣ domestic violence. Ihi, aṭas n wid ur neẓri ara belli llan aṭas n iɣunab neɣ leṣnaf n tfuli neɣ l'abus. Tella tafuli tafekkant neɣ l'abus physique, ttɛeddiya akkagi, mi ara yewwet yiwen, ad idegger yiwen, tagini. Tella tafuli tadamsant neɣ l'abus économique et financier, yeɛnan tadrimt, taxriṭ d wayen i d-icudden ɣer wannect-a. Am akken i tella taflit tasnimant neɣ n tnefsit, wagi d l'abus psychologique. Teslam yes-sen neɣ ala? Nekkni nesla kan s umezwaru-nni i d-nniɣ, l'abus physique neɣ taflit tafekkant. Wagi nessen-it. Yewwet-d jeddi-s di lḥiḍ. Ha? Yewwet-it s ubunyiw, yewwi-tt-id di Ouagadougou. Ayagi neẓra-t. Acḥal n tlawin i kkaten yergazen-nsent, ttagadent ad cetkint. Ad tt-yewwet, ad s-izzegzew tiṭ-is, ad d-tas ad d-tini: "Wwteɣ aqerruy-iw neɣ wwteɣ tiṭ-iw ar lḥiḍ. Ruḥeɣ ad jemɛeɣ mmi, ḥuzaɣ iman-iw. Lliɣ mesḥeɣ, sɛeddayeɣ-d acifun i wexxam, imi ruḥeɣ ad kkreɣ, wwteɣ aɛrur-iw ar ṭṭabla neɣ ar ukursi neɣ ur ẓriɣ ara." Kul ass ad ttwawtent, u ad rnunt ad d-skiddbent i wakken ad ḥarbent ɣef yergazen-nsent. Tagi tettwassen. Deg wayen yeɛnan l'abus psychologique neɣ taflit tasnimant neɣ n tnefsit, tagi ticki argaz ad s-tini tmeṭṭut-is: "Kemm d tazurant", ma yella d tazurant, nettat teḍɛef neɣ d tarqaqt, netta iḥemmel tizuranin, ad s-yini: "Aql-ikem am taɣaṭ, ḥaca asɣar, ḥaca iɣsan i yellan deg-i, am usɣar, ḥaca iɣsan i yellan deg-m." Akka. Umbeɛd nettat ad s-yessexdam di lmux-is, ad tekcem ar texxamt-is ad tettru. Ass-agi ad d-nefk ihi d acu-tt i d taflit-agi neɣ d acu-t i d l'abus, d ttɛeddiyat, ma nezmer ad s-t-nini. Ihi a tilawin, ma yella txeddmemt, irgazen-nkent xeddmen, nutni ad ttceggiɛen idrimen-nsen ar tmurt i wakken ad ɛeggcen tiwaculin-nsen, kunemti ad akent-kksen taǧernant neɣ ccehriya neɣ la paye-nkent. Kunemti tugimt, ur d-ttmeslayeɣ ara i widak i yesɛan joint account, ttemyeḥmalen, ttemsefhamen, bḍan kullec ɣef sin. Ur d-ttmeslayeɣ ara i wigi, axaṭer mkul ma d-mmeslayeɣ ɣef yidrimen-agi, ɣellin-d ɣef sseɛd-iw medden, ur fhimen ara d acu d-nniɣ. Ma yella tameṭṭut tugi, tugi, she does not want to, elle ne veut pas, ما حبتش. D acu n tutlayt nniḍen ara wen-tt-id-iniɣ? Tugi ad tefk idrimen i wergaz-is, meɛna tettak-as-ten bessif, i wakken kan ad tt-ihenni, i wakken kan ur s-yettruẓ ara aqerruy-is. Wagi, neɣ tagi, isem-is taflit tadamsant. Abus financier, abus économique. Ma yella irgazen-nkent ur ttṣerrifen ara frak fell-akent, ur d-ttaɣen acemmek, wagi daɣenni ad t-nessekcem di l'abus financier. Ma yella irgazen-nkent Ma truḥemt ar Walmart, neɣ ar Coles, neɣ ar Ross, neɣ ur ẓriɣ sani, Gap, Old Navy, tilawin ḥemmlent ad qḍunt, ḥemmlent ad lsent, ḥemmlent ad cebbḥent. Ma yella truḥeḍ ad d-taɣeḍ tasedrit neɣ taqendurt, mi d-tewwḍeḍ s axxam ad iɛeggeḍ fell-am, am yini d acu ara s-txedmeḍ, nekkni ur nesɛi ara d acu ara nečč, kemmini truḥeḍ tuɣeḍ taqendurt, wagi daɣen c'est un abus financier. Akka? Ma yella yennuɣ-ikem ɣef annect-agi. Ma yella kemmini ur tekfiḍ ara iman-im, taǧernant-im, ur tessekfaḍ ara, ur tuɣeḍ ara d acu tebɣiḍ, ur txeddmeḍ ara akken i m-yehwa, netta am tt-ikkes ad tt-iceggeɛ ar tmurt. Am yini ad nebnu axxam. Ad tebnuḍ axxam, tḍemneḍ iman-ik ad tidireḍ, ad tzedɣeḍ? Izmer ad d-yeɣli uqbel ad tfakeḍ. Izmer ad temmteḍ. Ur teẓrim ara belli Marikan-agi, ḥaca wid meẓẓiyen i tettawi ussan-agi. Kul ass ad nxeddem GoFundMe iwakken ad nemḍel ilmeẓyen. Ayɣer? Xaṭer tenɣam iman-nwen, ass kamel ad tettabaɛem ddular, ur teẓrim ara belli ddunit-agi d buḥwaṣu, ass f ara temmtem, ad teǧǧem kullec deffir. Tettɛicim di Marikan, idiret di Marikan. Txeddmem di Marikan, ṣerfet di Marikan. Nniɣ-t-id cḥal n tikkelt, win yebɣan ad yebnu acaṭu neɣ aɣrem i yimawlan-is, ur izewweǧ ara. Ad yettkel f dderɛ-is, ad iruḥ ad yexdem two jobs. Ur d-ttawiɣ ara nekk yelli-s n medden, ad tt-rreɣ nekkini ad txeddem fell-i. Umbeɛd, ma truḥ ad d-tesseww tamellalt, ad s-yini acuɣer? Ečč aɣrum d ufermaj iɛumem. D acu-tt lexṣara-agi? Tura, ma yella twalamt irgazen-nkent xedment akkagi, c'est un abus financier. Ma yella daɣenni nruḥ ɣer l'abus physique, neɣ taflit tafekkant, ad naf usu, tuzuft. Tameṭṭut d urgaz-is, ticki zewǧen, ad ṭṭsen jmiɛ, ad myeḥmalen, ad mḥewwin, ad msudanen, ad ilin bɣan di sin. Di sin yid-sen bɣan lecɣal-nni. Mačči am akken i s-teqqar Malika Dumran, fkiɣ-ak ṣṣura ma d ul ur yedda. Ma d agella tefka-yas ṣṣura ur yedda ara wul-is, yettusemma d ttaɛdiya, c'est un viol. Idda Sonia tenna-d, ccah yehwa-yi. Ihi, ma yella yella-d wayagi, neɣ argaz yessuter-as i tmeṭṭut-is ad s-texdem kra, nettat tugi, texdem-it sennig lebɣi-s, texdem-it xaṭer d tameṭṭut-is, texdem-it xaṭer ad s-yini iwacu kem-uɣeɣ, texdem-it xaṭer tugad-it, wagi daɣen ad yekcem di l'abus physique neɣ taflit tafekkant. Ad s-iniɣ ala i urgaz-iw, ad d-yini nruḥ ad neṭṭes, ad s-iniɣ aha, ad yeṭṭes bessif. D acu ara s-tsemmim i wagi? Tayri? Anda-tt tayri? Anda-tt leḥmala? Neɣ one way? Ha? Sens unique? Aha, lecɣal-agi, mi ara d-ḍrun, ilaq di sin yid-wen ad ten-tebɣum. Ma yella d yiwen kan i ifursin wayeḍnin, yettusemma d ttaɛdiya ara s-nsemmi. Ok? Aṭas n tlawin ur neẓri ara akkagini. Waṭas i yi-d-yettarun, aṭas i yi-d-yessawalen: "A Sonia, aql-i sɛiɣ 10 warraw-iw, a Sonia, aql-i akka, ar ass-a n wussan 50 iseggasen n zzwaǧ, argaz-agi ar tura ur t-ḥemmleɣ ara. Gganeɣ yid-s kan axaṭer yebɣa." Acu n tmara ara kem-yeǧǧen 50 iseggasen neɣ 40 iseggasen n zzwaǧ? Ur teẓriḍ ara d acu d zzwaǧ. Ha? Ur ilaq ara ad teǧǧemt iman-nkent. Ur ilaq ara. Ula d widak i yettabaɛen ddin n Lislam, ad truḥem ad tcetkim, ad teẓrem. Aṭas n tlawin umi d-yebra Muḥemmed, fell-as taẓallit n Ṛebbi, axaṭer ur hennant ara deg yixxamen-nsent. Yenna-yasent: "Nejmaɛemt s ixxamen-nkent." Ayɣer? Axaṭer Ṛebbi yenna-d. Xedmeɣ-awen tadwilt ɣef zzwaǧ, ɣef wercal, Ɣef wayen-agi i d-nettmeslay ɣef tuzuft, nniɣ-awen-d acuɣer i zewǧen medden. Ma yella tzewǧeḍ pour subir et souffrir, iwakken ad tenṭerreḍ, u ad tesseblaɛeḍ kan, ala. Wagi daɣenni yekcem di teflist, am akken i d-nniɣ, physique neɣ tafekkant. Ma yella irgazen-nkent ur d akent-fkin ara lqima, ur cliɛen ara deg-kent, akka, mi ara tilim deg wassaɣen izfiyen, ad ifak ad yezzi s uɛrur-is, nemmeslay-d ɣef wayagi yakan, wagi daɣen, c'est un abus physique. Mačči psychologique, physique. Akka, ihi ad yekcem di teflist, taflist tafekkant. Ad nɛeddit tura ɣef wayen nniḍen, wagi d l'abus psychologique neɣ taflist tasnimant. Ma yella twalaḍ iman-im di zzwaǧ-nni, tessewwayeḍ, tessirideḍ, tessizdigeḍ, tettḥeddideḍ, deg ma d-tekkreḍ si ṣṣbeḥ alamma d lmeṣbeḥ, ur d-teffɣeḍ ara si tkuzit-nni. Ha? Argaz-agi-nni ur yecliɛ ara deg-m, ur m-yefki ara lqima. Ass kamel netta ad yettḥewwis, kemmini ad tessalayeḍ, ad tṣubbuḍ, mbeɛd ad tuɣaleḍ ad tettafgeḍ, ad trekmeḍ. Ayɣer? Daymi i d-ttcetkint tilawin ussan-agi-nni. Kul ass ttcetkayent-iyi-d, a Sonia, argaz-iw ur yecliɛ ara deg-i. Voilà, teẓramt belli ur yecliɛ ara deg-kent. Wagi neqqar-as l'abus psychologique. Ur yecliɛ ara deg-m, mi d-neṭqeḍ am d-yini susem, ulac d acu i tessneḍ, ad s-tiniḍ ruḥ ad d-teqḍuḍ, ad s-tefkeḍ d acu ara d-yawi, yakk ayen i s-tenniḍ ur t-id-yettawi ara, ad d-yawi ayen yebɣa netta, i wakken ad kem-isbehdi, ad kem-isderwec. Akka, wagi daɣenni c'est un abus psychologique, neɣ taflit, am akken neqqar taflit tasnimant. Ma yella imi ara theddreḍ d yimdukal-im, timdukal-im, imawlan-im, ad iger iman-is di tlemmast. Akka, aṭas n yergazen i tt-ixeddmen tagi. Ukud ad theddreḍ, acu la m-d-teqqar, ad kem-yettɛassa, acu ad theddreḍ di tilifun, tikwal ad d-isekcem iman-is, netta am d-yinin d acu ad sen-tiniḍ ukud ur tettmeslayeḍ. Wagi daɣen, c'est un abus psychologique. Ayɣer? Xaṭer yerra-kem d ulac. Yerra-kem ur tessineḍ ad thedreḍ, ur tessineḍ ad tfehmeḍ, ur tessineḍ ad tesleḍ, ur tessineḍ i wacemmek, d netta kan i yessnen. Ah, netta yessen kullec, Allah ibarek. Ma d kemmini, d ulac. Ihi, tagini, daɣenni, ad tekcem, semmeḥt-iyi ma d-iniɣ Arthur Martin, akkagi, machine à laver, cuisinière, ayen i d-nniɣ yakk lli tura, aḥedded, asewwi, aniwel, isem-is tura, aseyyeq, aḍummu, wigi irkelli. Lukan i d-yewwi une femme de ménage, ad tt-ixelleṣ. Wagi, c'est un abus financier. Xaṭer, ma yella ass kamel kemmini d ccɣel, umbeɛd ad d-taweḍ tmeddit, neɣ ad d-ikcem urgaz-im, ula d tanemmirt ulac, ur kem-iḥseb ara, ur kem-ittwali ara, même pas, amzun ulac-ikem deg uxxam-nni. Awi-d ihi, xelleṣ-iyi-d ar dagini, lukan i ffiɣeɣ ɣer berra, ad ruḥeɣ ad sefḍeɣ di lakul neɣ di sbiṭar, ad xedmeɣ housekeeper, tili ad d-awiɣ $10 an hour. $10 l'heure. Akka? Ihi, wagi neqqar-as abus financier. Ad ttmeslayeɣ i tigi yellan di Marikan. Ula d Rebbi yenna-d, tameṭṭut ur tessewway ara i urgaz-is, ḥaca ma tebɣa. Tameṭṭut ur tessirid ara lqecc n urgaz-is, ḥaca ma tebɣa. Tameṭṭut ur tezwiǧ ara i wakken ad tuɣal d tabunict. Kul ass qqareɣ-t-id. Tin yebɣan ad tessired leḥwal, ad tessired igerwajen, ijeqduren, la vaisselle, ad teqqim ar baba-s akked yemma-s. Ha-t-an ihi, wagi, c'est un abus financier daɣenni, ad t-id-nseddu ɣer win n yedrimen. Mbeɛd tameṭṭut ad twali iman-is teɛya, ad twali iman-is tewser, ad twali iman-is tekmec, ad twali iman-is tuɣal d tamɣart, ad twali iman-is ulac akk d acu d-yeqqimen deg-s. Netta d abugos. Allah, Allah, ad iruḥ ad d-yawi tayeḍ. Ha? Ad d-yawi tin i ibedden ar yiman-is. Ur tesɛiḍ ara lweqt ad tbeddeḍ ar yiman-im, axaṭer argaz-agi-nni tuɣeḍ ur kem-yettɛawan ara, ur m-yefki ara lqima, ulac d acu i yessen. Ha-t-an ihi. Ma yella tkecmeḍ ɣer Facebook, acu txeddmeḍ? Acuɣer i tkecmeḍ ɣer lgrup-nni? Wi m-d-yennan aru-d akumantir-nni? Acuɣer i s-txedmeḍ j'aime i wihin? Acuɣer akka? Acuɣer akka? Acuɣer akka? Ad tuɣalem ad tettnaɣem ɣef Facebook. Ma yella ixdem-am akkagi, yettusemma argaz-agi ilaq-as ad iruḥ ad idawi leɛqel-is. Wagi c'est un abus psychologique. Akka? Aṭas daymi teṭṭerḍiqemt, tasemt-d ar dagini ar ɣur-i ad tettrumt, teṭṭerḍqemt, tkufremt. Am tin i d-yuran yumayna mon mari m'étouffe, xedmeɣ-as tadwilt yakan. Ixmen-iyi urgaz-iw, ixneq-iyi urgaz-iw. Kif kif, tagini, d ayagi s-yeḍran, abus psychologique. Ihi, ma yella irgazen-nkent qqaren-akent ur ssawalet ara ar tmurt, ur heddret ara d imawlan-nkent, ur xeddmet ara wihin, tihin, ayagi daɣenni abus psychologique. Ma yella tettettem imensi neɣ lfaḍur, ad t-yessebleɛ, ad t-iḍegger ɣef tikkelt, i wakken ur kem-yettwali ara, ur yettɣimi ara yid-m, neɣ ad iruḥ ad yečč weḥd-s, wagi daɣen c'est un abus psychologique. Akka, arut kan ayen akkagi la d-qqareɣ, i wakken ad tecfum fell-asen. Taflit-agi tasnimant tewɛer aṭas, aṭas, tewɛer akter n taflit tafekkant n tfekka neɣ l'abus physique. Psychologique yewɛer akter, d wagi i ineqqen tilawin s waṭṭan n wul, s l'AVC. D wagi i d-yettawin lkansir i tlawin. Ihi, nekk ad akent-iniɣ, ilaq mi ara twalimt yakk lecɣal-agi, tarewla temneɛ bab-is. Ma yella daɣenni irgazen-nkent yal tikkelt ad akent-inin ur tecbiḥemt ara, ur texdimemt ara, acuɣer tihin akka, kemmin akka, daɣenni wagi, am akken i d-nniɣ sgellina, c'est un abus psychique neɣ psychologique. Llant daɣenni kra n tɣawsiwin nniḍen ixeddem-itent wergaz. D acu-tent? Ad yili d axeddam ur m-d-yeqqar ara. Ad yekker ṣṣbeḥ ad yeffeɣ, ur teẓriḍ ara s anda ara iruḥ. Akka, tameddit d lawan ad yekcem, ur d-yekcim ara. Ur m-d-yessawal am yini aql-i overtime. Ur m-d-yessawal am yini terreẓ-iyi ṭumubil, rruḍa aql-i deg ubrid. Ur m-d-yessawal am d-yini sɛiɣ la circulation. Ad kem-yeǧǧ, ad kem-yeṭṭef sskeṛ d la tension. Akka, wagi daɣen c'est un abus psychologique. Daɣenni, ur m-yeqqar ara kemmini la paye-inem attan di lǧib-is. Bṣaḥ kemm, uḥeqq baba-m ujeddi-m ma teẓriḍ acḥal yettaɣ. Leɛmer i twalaḍ lbiyi-nni-ines n udular-is amek i yettwaxdam. Akka? Ihi, ma yella ur m-yettak ara d acu i ixeddem, ur tesɛim ara isenfaren neɣ les projets jmiɛ, ixeddem les projets-ines weḥd-s, ma yebɣa ad yehder, ad yehder kan akked uqerruy-is, ihedder akked yiman-is, ruḥ ad tzewǧeḍ d iman-ik. Wagi daɣen, c'est un abus psychologique. Kemmini, ass kamel ad yettɛassa tilifun-im, wi d-yessawlen, umi tessawleḍ, netta tilifun-is s lkod, ur tezmireḍ ara ad telliḍ, ur tezmireḍ ad teẓreḍ d acu i yellan daxel. Wagi daɣenni abus psychologique. D wigi, ihi, i d les signes i tzemrem ad tɛeqlem, neɣ izamulen, s wacu ara tɛeqlem belli aql-iken di teflit, belli aql-iken deg wuguren imeqqranen. D acu ara txedmemt ma twalamt belli kul ass, kul ass, kul ass, kul ass, ma d-qqareɣ kul ass, yettusemma kul ass. D ayen ara txedmeḍ ṣṣbeḥ, ad d-iɛiwden azekka, ad d-iɛiwden tameddit, ad d-yuɣalen s lazekka. Ur d-heddreɣ ara i tidak i yettnaɣen, nettnaɣ irkelli, ula d iẓerman deg uɛebbuḍ ttnaɣen, tilawin ttnaɣent d yergazen-nsent, ttuɣalent, makken i d awent-id-nniɣ, mačči d abrid, mačči berdayen. Nettnaɣ nekk d wergaz-iw, ad t-yerḥem Ṛebbi, maca yiwen deg-neɣ ad yeffeɣ, Mi d-nuɣal, nettu kullec. Mi tennuɣem, ruḥet ad ken-id-yewwet ubeḥri. D ayagi kan. Mi d-tuɣalem s axxam, kullec ad yers, kullec ad iqeɛɛed. Meɛna, ma d agella ad teẓẓadem, ad trennum kul ass, kul ass, kul ass, yettusemma wagi neqqar-as domestic violence, dagi di Marikan. Wigi d les signes n domestic violence neɣ violence conjugale. Dagini tarewla temneɛ bab-is. Assaɣen-agi ad ken-sbehbin, ad ken-shelken, ad tuɣalem ad tekkatemt iqerra-nkent ar lḥiḍ, ad tuɣalemt ad tjebbdemt iceqquben-nkent, ad tuɣalemt mačči d kunemti. Kunemti akkenni, nutni ad ttfilmin. Akka? Mbeɛd ad am-inin d kemm i diri. Ad ken-ɛemmren am rrabay, am lbumba, mi d-ṭṭerḍqemt, axaṭer ur tezmiremt ara, dayen, iɛebba wul almi d ulamek. Mbeɛd ad s-yini attan tusa-d ar Marikan, tebɣa ad tuɣal d tamarikanit. Akka, awal sin am yini nekk yemma, nekk yemma. Yemma-k tlul di 1800 zik-nni, di ɛam Deqyus. Nekkini aql-i di 2020. Ma yella yemma-k tɛemmed-as i baba-k ad s-yexdem akken, nekk ur ttɛemmideɣ ara. D ayagi i ilaq ad d-tinimt, ayagi i ilaq ad txedmemt. Ma d irgazen i yi-d-ireggmen, neɣ i yettcetkayen yessi i la police axaṭer sseḥraceɣ tilawin-nsen, sen-iniɣ, ruḥet ad tqeɛɛdem iman-nwen. Ruḥet ad tdawim leɛqul-nwen. D kunwi i ihelken, d kunwi i diri, u d ayen i ixeddem ufalku i yettcukku. Skud treggmem-iyi-d, iqerḥ-iken wayen i d-nniɣ, tɛeqlem-d iman-nwen belli d kunwi i t-ixedmen. D ayagi kan ara wen-iniɣ i wass-agi, wa d-iniɣ i tlawin-agini, ma yella twalamt ayagi yirkel, siwlet i 911 i wakken ad truḥemt akkagi, ad asen ad ken-selken, xaṭer mačči ḥaca ma yewwet-ikem ara tsemmiḍ domestic violence. Tella yiwet teḍra-yas akkagi, kul ass argaz-is yettɛemmir, yettessed, mazal, mazal, mazal. Nettat teqqar-as, ass-agi yehlek, azekka atan yesɛa ugur, anef-as atan yesɛa la pression di lxedma, anef-as atan yennuɣ d flan, anef-as, kul ass, anef-as, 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 tunef-as, tunef-as, tunef-as. Almi d yiwwas yewwi-yas-d la police, ad ssufɣen-tt deg uxxam ɣef 10 n yiḍ. Acuɣer? Xaṭer nettat tessusem, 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 asfi teṭṭerḍeq. Tenna-yas ur zmireɣ ara, dayen ɛyiɣ, eǧǧ-iyi ad ruḥeɣ. Ass-nni iruḥ yenna-yasen i la police, tewwet-iyi, tdegger-iyi, texbec-iyi, tejreḥ-iyi, texdem-iyi, ur s-yeǧǧi acemmek. Twalam? Lukan teḥric, tili ur tessawaḍ ara iman-is ɣer da. Tella yiwet, yeḍra-yas wannect-agi f ayeg d-mmeslayeɣ, imi truḥ ad tcetki, nnan-as uɣal s axxam, ma kem-yewwet tuɣaleḍ. Llan kra ur ẓrin ara belli domestic violence-agi neɣ violence conjugale tcudd-d ɣer l'abus financier, l'abus psychologique, l'abus physique. Mačči kan d abunyiw s wacu tzemreḍ ad déposer plainte, s wacu tzemreḍ ad tcetkiḍ. Tezmer tmeṭṭut ad tcetki ma d agella twala tineqqiḍin-agi yirkelli. Ma yella apulis-nni neɣ commissariat-nni ɣur truḥeḍ ad tdéposer plainte, ugin ad ṭṭfen la plainte-inem, cetki yes-sen. Tagi d Marikan, ad d-tawiḍ lḥeqq-im. Ha-t-an ihi, neqqar-it-id yal tikkelt, l'abuseur neɣ win ara yetɛeddin ɣef tmeṭṭut, daymen, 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 kul ass yettarra iman-is d netta i d la victime. Akka, nekk ad as-iniɣ i tlawin, ilaq ad truḥemt ɣef zik lḥal, ad tḥarbemt ɣef iman-nkent. Uqbel ad nfaraq, ad akent-d-iniɣ yiwen wawal kan. Ilaq-akent d kunemti ara yezwiren ar la plainte, d kunemti ara yezwiren s acetki, d kunemti ara yezwiren ad trewlemt uqbel ad kent-nɣen yergazen-nkent uqbel ad kent-id-awin di sbiṭar, umbeɛd ulac sani ara terrem. Ihi, am akken ad iniɣ, ilaq d kunemti ara iruḥen ad txedmemt igi neɣ l'acte. Akka, d kunemti ara yezwiren. Akka? S trumit neqqar-as agir et non pas réagir. S teglizit neqqar-as act and don't react. S teqbaylit, am akken i d awen-t-id-nniɣ sgellinna, ilaq ad tigimt neɣ ilaq ad truḥemt d kunemti ay yeckin. Ayɣer? Xaṭer mi ara taweḍ temsalt-agi ar ccreɛ, lukan d kunemti i d imezwura, timezwura i yecetkan, ad akent-slen, ad akent-fken lḥeqq. Ma d agella l'abuseur-nni d netta i d-yeskadben fell-akent, ur teẓrimt ara amek ara txedmemt, umbeɛd ad tuɣalemt di ccreɛ, d kunemti ad tqellibemt amek ara tdafɛemt ɣef iman-nkent, i wakken ad tesbeggnemt belli ayagi d-yehedran ur d-yeḍra ara, dinna ilaq abugaṭu ara ken-iselken. Tanemmirt ihi, dagi sɛiɣ ad d-iniɣ i wass-a, ssarameɣ tilawin i d aɣ-d-isellen ad ẓrent amek ara ruḥent. Kecmet ar l'internet, seqsit Google, ketbet domestic violence neɣ violence conjugale. Google ad awen-d-yefk uṭṭunen n tilifun neɣ website, isemlan, anda ara tkecmem ad tafem isallen. Wayagi irkelli d ayen i si nettwali di ddunit-nneɣ. Teẓramt, tilawin, mi ara truḥemt ar webduz neɣ ar les toilettes, restroom, ar Walmart neɣ di tḥuna neɣ di les restaurants, teẓram belli deffir tewwura yella uṭṭun n tilifun anda i tzemrem ad tessiwlem. Acuɣer i srusuyen dinna? Axaṭer ẓran belli irgazen ur keččmen ara ɣer yebduzen neɣ ɣer texxamt n tarda n tlawin. Ttaǧǧan-t din bac ma tiliḍ dinna, mi tkecmeḍ ɣer texxamt n tarda neɣ les toilettes, siwel i la police syen, i wakken ad tselkeḍ aqerruy-im, neɣ siwel i tilifun-nni ara tafeḍ iɛelleq ɣef tewwurt. Ha-t-an ihi, d ayagi kan ad nini i wass-agi. Timlilit yid-wen tikkelt nniḍen, sir imir, ttḥadaret iman-nwen. Ar tufat.